ADC Chongmarino Buskango Tony Wei Tungkurungni Tungkholawa Ongkholajak juda-juda bodolni tungkurungrok Jasalo Bakmara SB Runglokni Tungkholawa Khungburi Jidok Nukhungni Khorok Sarachi Butar juda-juda tungkurung bodolno yakre IPFT bodolni bana romphailakha Godal IPFT bodolni bana romphane rokno lamsugui lamsukmani pandani bisingte bodolni bana romrui lamsugui naharka IPFT bodolni adongrok lamsukmani pandawa narwai engi manjagikya bolong mantri Mebar Kumar Jamatia Ambasha IPFT bodolni tangphang advocate Amit Debormano khobui kubuni rok ini boronggunang GS Mebar Kumar sir te haikeno daily no chini party wo chinti praleno chajagoi joining khai tongmani program choli tongo saikar huwa ba saikar kamio ojaga chini party IPFT ni kaisa party office doglam phiokjagoi rikha ojaga kwbangma party ni kwbangma voters chini party join khaika o jaga o chung o program thangmani logi logi chini minister survey chung saikar je waterfall tongmani abo nai pheka tuithak ne khubui nugui khub dukhunangkha je chini kaisa tiprasa area o apti kaisa khub naithotok tourist spots kaisa tongmani abo kisapuna naikol jagya abo sarbo jaga thagebo taukte kaisa chini joining program tong ambasha bibake committee ni bisingono raipasa BCO o jagao chungtabu obon pore no thango joining nanai jotono norok saimano sarati prawo corona ni kiri laimung bari ni tongo chungtebo kahamke hohom dodun ke program khaina tongmani bolong mantri chini Mebar Kumar sir bo total 46 family ni 110 ভোটার no lamsugui nahaka o ভোটার rok muloto BJP CPM INPT yakaroi tini tiprale ni chobabo jono chobana hine phaika borok bagmare BC te bolram BC o duita BC ni milioi 46 family 110 ভোটার chini party o tini join khaika tur khlai tin IPFT party no hamjagoi sabrum brum jodan roi tongphaio au jong jotono saimano moni bogi ang tin orne borok no botau chini kaise poribar angkha they become our family members moni bogi amro jottono khakaham tei chewaya faru hambai bolaram ADC village duita gauksoba andare jing tin mangkha tin oro 46 family te 110 voters jing CPM BJP yakaroi chini party jogdan ro phaika jing borno khakaham yafaro tei hambai rogo jing tini omono saimano sarati rajyogo chino mai kabangma program ngui tongo teibo tinino jing diporo chini aro saikar ADC village aro chini darlong teriang borok kabangma prai 200 butar hai chino join dekha obono proman rogo je tabok truk chini borok rok jottono kaham ko wansogoi buchigoi kubun party ni yakaroi te IPFT bhai jogdan ro phai tongo obo chini kaham lokhon jing saimano phaina ADC election o obisho chini party kaham khlainai jing chini ashabadi tei jing saimano age rogo kamangma chini IPFT ni bumungno hamdia khlai sagoi borokno bibanto khlaigo kintu abo borokta buchikha jing saimano onek somoyo chini IPFT party no durnam khlaigei nini bibek ami dol ugrupponthi dol pahari bangli danga nangnai hai keri kamangma sagoi chikon guru no tini mog rogno chakma rogno ben tini wancha musing rogno borok bisibe CPM rok chini birodi kok sagoi borok bibanto khai tongo o jinis no tabo